Vittoria reale numero 41 Signore Signore Vigilio Nicolò No, non è quello Decidiamo, decidiamo C'è gente, c'è solo quella Luca è il primo che muore E' una forza Cazzo, sei andato... No Sto piccolando Lorenzo Lorenzo Sto che ha mattato con la pistola Il figlio Ti ha mattato Morta Io non ho armi in tanto Ti muoio già Tu mi sono Non ho armi Cavolo Ho fatto altre Bene Bene C'è Nida che mi ha mattato No Mh no Ma in onda Mi haato Non mi ha fatto La risposta la partita Viene qui Sam Aoooo � VIVITO! morta insomma chi ha detto zio? chi piglia un AUG? santa mia! santa mia! grandi raga che non avete fatto perquisirmi eh? grandissimi nero nero morto no! fatelo perquisire! fatelo perquisire! no! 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 mi ha fatto un sacco di colpi sto qua ci aveva tantissimi colpi sono scar qui raga star... la... oh sei sparato! io te lo prendo prendo il posto di tu vado al 5 no! sei rimasto sciolto! non ti metti a dire? ti ho preso! sei messo in canzario perchè non ho visto da dove era? io l'ho risottato! per me vuole andare da solo uno giù! cazzo è andato! è qua! è qua! non c'è perché non ho bisogno di te! sono pulita! cazzo è impedito io! dai papà! dai papà! dai papà, poi ho ancora io! e di qua! sono di via dietro a voi eh! ora è una dove te comunque è peggio che me comunque è peggio che me si chiamerà vikingo anche lui comunque è peggio che me ma figlio almeno si è peggio che te eh non mi riesce no ma figlio quando ma da dove prendi le vende prendi le vende tu qua è peggio che me te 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 sei matto a tutti l'arigipro prendi altro lì è la stessa volta che vuoi se lo vuoi sapere sto netta di vita buona però come faccio generico scudini mi raccomando scusate 5 è bianco sto netta di vita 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 sta sopra vai cada lì sto netta di vita sto netta di vita Ma c'è un barret qua! Dammelo! Il barret è mio, il barret è mio! Ho steso uno! Mi sono preso il barret! Si è ben divivita! La una è morta! E' che io sono di fianco a lui! Ciao! Vai cascata! Il barret è qua! Eh Luca, ho 17 di vita! Sto capendo solo come saprà vivere! Oh no no, cavolo, cavolo! Come non ti posso risputtare? C'è l'acqua! Vai fuori dall'acqua! Ci puoi di vita! No! Vende, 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 vende! Oh la f***a! Il secondo che... C'è via via! 10 minuti! Non ci fa sento! Non ci fa sento! Oh! Non ci fa sento! Ho preso 95! Ma cosa c'è? C'è 12 di vita! C'è 12! Eh! Dio mio! E' qua! E' dentro! E' dentro! E' dentro! E' da qui! Ma cosa c'è? Si è più nello e non ci fa! Qui ti fai! Nel fieno! Nel fieno! Dentro! E' dentro! nico sei da solo ma ce la farai Sinico, sei già solo, ma ce la farai. No! Sì, vittoria! Che c***o è morto quell'altro! Vittoria royale! Vittoria royale! Signore, le più sofferte della storia del gioco! C'è una raga!